Problema mo. Naglinis sila ng kanal. Diyan ka lang. Yan o. Gay! Oh, ayaw? Andito pa lang eh. Ayaw eh. Kaya nga. Pati doon ko ilagay eh. Apat na beses lang ata nalinis. Yeah. Ayaw na. Oh. Ayaw. Ayaw pala eh. Oh, larihan mo mo. Yung burak yan. Hindi, yung ano yan. Yung binubusa kasi yan, Tony. Nasira yung plywood. Oh, sige. Baka nasa yun yung ano, yung mga natirang semento. Sige. Nung nasira. Laro lang ha. Sige, ilay mo. Since 2017. Sige. Apat na beses lang ata nalinis. Hindi na piniligan ng ano. Sige, laro lang. Sige. Yan ha. Dito ka. Yan, dito ka dyan. Pala. Store pa.